Tak, witamy Was serdecznie w drugim podcaście dotyczącym bogów i duchów przyrodniczych Kaszub. E, Dzisiaj spotkam się z Szymonem. Dzień dobry, Szymonie. Dzień dobry. Ja nazywam się Szymon Góralczyk-Armatowski, jestem opowiadaczem z grupy Karawana Opowieści i zajmuję się opowiadaniem różnych historii zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Natomiast są takie cztery tematy, które mnie najbardziej interesują. To są mity i opowieści meksykańskie, słowiańskie, nordyckie i fińskie. No ja jestem bardzo ciekawa, czy znajdujesz, patrząc na tą mitologię, ona jest oczywiście, jak większość mitologii, była przenoszona drogą ustną, więc opowieści myślę, że pięknie niosą te historie. E, Czy widzisz, i jeśli widzisz, to jakie połączenia pomiędzy tą mitologią kaszubską a mitologią słowiańską? Myślę, że to najbliżej, a może jeszcze innymi? No, połączeń jest bardzo wiele. Ogólne założenie i koncepcja tworzenia takiego panteonu i sił nadprzyrodzonych, które są obecne w naszym świecie, jest właściwie ta sama, że te istoty, które możemy nazywać bóstwami, boginiami, bogami, czy tutaj były nazywane w tych opracowaniach duchami. Ja wolę słowo demony, bo ono nie jest nacechowane negatywnie tak naprawdę. Są to po prostu istoty magiczne, obecne też w naszym świecie i myślę, że to słowo też bardziej do mnie przemawia niż duchy. Duchy kojarzą mi się z czymś niematerialnym. Mam takie wrażenie, że w mitologii kaszubskiej e, taką postacią, która wysuwa się mocno do przodu i jest chyba najbardziej znaną opiekunką lasów, to też jest ciekawe, że jest to kobieta, postać kobieca, to jest Borowa Ciotka. Co ty o tym sądzisz? Mi się wydaje, że jeżeli mówimy o lesie, to dla Słowian to był Leszy, albo właśnie tutaj na Kaszubach Borowiec i Borowa Ciotka. Że to nie ona jedna jest tą opiekunką lasu, tylko jest ten dualizm męsko-żeński i on się wzajemnie uzupełnia. Oni jak gdyby tą domenę lasu podzielili trochę, że Borowiec bardziej opiekuje się drzewami, z tego co pamiętam, a Borowa Ciotka bardziej tymi istotami, które w tym lesie mieszkają, czy mniejszymi roślinami. I Borowa Ciotka też budzi we mnie bardzo dużą sympatię, może z tego względu, jak wygląda, jak jest opisana, że jest taka dostojna, jest taka bardzo związana wyglądem i z nami, i z ludźmi, bo jednak przypomina tą starą kobietę, a z drugiej strony jest bardzo leśna. Bardzo do mnie czule przemawia ten diadem nie ze złota, ze srebra, ale z szyszek, że ma kamizelkę z mchu albo pas z igliwia, spódnicę ma z kory drzew i to jest takie bardzo leśne, bardzo piękne też. Ta kompozycja ubioru jest też taka bardzo prosta, skromna, a jednocześnie właśnie ona jest boginią i to, że potrafi być tak skromna i tak piękna, jest też ujmujące. Ujmujące jest też to, że potrafi pomagać ludziom. Nie dlatego, że coś dobrze robią dla lasu, a dlatego, że są bezradni w tym lesie, że ona czuje taką sympatię dla istot, które są zagubione, które są przestraszone, czyli zwłaszcza dzieci, kiedy się zgubią w lesie, mogą liczyć na jej przychylność, na jej pomoc, co też jest ujmujące, no bo kto pomaga dzieciom, no to jest wzruszające dla nas Mhm. ludzi. I to też myślę, że ma znaczenie na to, jak ją postrzegamy, że jest to bogini e, opiekuńcza, dlatego że jeżeli ktoś krzywdzi te istoty w lesie, krzywdzi w ogóle też drzewa, to ona się potrafi zezłościć i jednak ma też władzę, której na co dzień nie używa, ale może zmusić, czy właśnie węże, czy osy, czy komary, czy pewnie inne istoty z lasu, które nie były tam wymienione w różnych opracowaniach, do tego, żeby się odwdzięczyły krzywdą za krzywdę, żeby pogoniły, żeby dalej ktoś nie krzywdził. Nie dlatego, żeby mu dać nauczkę, żeby mu tak dowalić, żeby już umarł. Nie o to chodzi, ale chodzi o to, żeby przestał krzywdzić, żeby przestał zadawać cierpienie, żeby dostał Tak. taką lekcję. Bo my sobie próbujemy tą mitologię tak ułożyć.
oczywiście tutaj pojawiają się takie stwierdzenia, że my tak naprawdę tych bogów wymyślamy trochę. Natomiast w pewnym momencie mam wrażenie, że potrzeba była spisania tego. I czy my musimy w ogóle jako ludzie mieć to wszystko spisane? Czy my możemy mieć to w takiej formie luźnych interpretacji? Zacznę od tego, że też z tą mitologią słowiańską i wierzeniami słowiańskimi jest taki kłopot, że też poszczególne plemiona wewnątrz dużego plemiona Słowian, to te poszczególne plemiona miały swoich bogów, swoją hierarchię, swoje demony też, że ci bogowie się różnie nazywają. U Kaszubów jest Jastrzebóg, jako ten bóg wiosny, bóg życia, kwitnienia. No, a u plemion wschodnich słowiańskich to był Jaryło i Jaryło przychodził, była wiosna, wszystko się zieleniło i to właściwie jest to samo bóstwo tak naprawdę. Może inaczej się nazywać, inaczej wyglądać, bo jest inaczej opisane. I echa tych opowieści, dawnych wierzeń mamy w pieśniach, w kolendach, mamy w bajkach, w podaniach ludowych, często przerobione, zniekształcone, ale one są w jakiś sposób czytelne, że to jednak stąd wynika. Zatem panteon polny, polno-łąkowy, pewnie związany z pożywieniem, tak się domyślam. Tak, myślę, że takim demonem związanym z tym obszarem i najbardziej znanym to jest południca, gdzie dla mnie było ciekawe w tych opracowaniach tutaj kaszubskich, które dostałem od ciebie, że południca jest jako taka strażniczka tych pól, że ona się opiekuje, aby ci, którzy są na polu, nie byli tam za długo, bo mogą dostać udaru słonecznego. I to dla mnie jest pierwszy raz, jak się spotykam z taką definicją południcy, że zazwyczaj chodziło o to, żeby ludzie nie dostali udaru słonecznego, bo wtedy umrą podczas pracy na polu, w tym wielkim żarze i zmęczeniu, ale nigdy w definicjach południcy się nie spotkałem, żeby to tłumaczyło działanie tego demona. I to było ciekawe, że ona tutaj jest trochę opisana, jakby właśnie była taka miła i dbała o ludzi, a w większości definicji czy przedstawień tej postaci ja się spotkałem, że jest to bardzo niebezpieczny demon, że jeżeli ktoś spotka południcę, to ona go zabije, bo wędrowała po polu, a jej też taka agresja wynikała nie tyle z dbałości o ludzi, co z chęci trochę rewanżu czy uwięzienia się w takiej emocji złości, bo często ten demon powstawał w miejscu, gdzie została pochowana panna młoda, która tuż przed ślubem została zabita, albo tuż po ślubie została zabita w brutalny sposób, a jej ciało zostało nie pochowane razem z przodkami w domu czy koło domu, tylko właśnie gdzieś porzucone na polu czy na jakiejś łące, i wtedy ona wstaje jako demon, uwięziona w tej złości, która ją spotkała przy śmierci, i dlatego ona jest agresywna, że to też nie wynika z tego, że ona chce być taka, tylko my sprawiliśmy jako ludzie, że ona taka jest. Zupełnie inne oblicze jest postaci, którą nazywamy polnicą, gdzie jest ona w opisie demonów, a dla mnie też ma znamiona takie jak bogini, że jest piękna, jest atrakcyjna i jedzie nago na białym koniu, a kto ją zobaczy, to się zakocha na jego szczęście albo nieszczęście. I to też jest fajny przyczynek do dyskusji, czy warto raz w życiu być tak bardzo szczęśliwym, że później już jesteśmy nieszczęśliwi do końca życia, jak jej nie zobaczymy. Czy lepiej jej nigdy nie zobaczyć i być w miarę szczęśliwy. To też jest fajne. Natomiast ona daje życie, ona dba o to, żeby na polach wszystko rosło, dojrzewało, żeby nie było szkodników, które by niszczyły nam te wszystkie plony. Więc ja sobie też to wyobrażam, że ona tak pędzi na tym białym koniu i pędzi na nim tak szybko, że kiedy pojawia się podmuch od tego magicznego białego konia, to on te wszystkie stonki ziemniaczane tak jak wiatr wyrzuca w powietrze i lecą one gdzieś indziej, że ta polnica ma takie boskie moce wręcz, tak duże, i pokrywa się w pewnym stopniu z tym, co robi Jastrzębuk, co robi Jaryło,
tam, gdzie się pojawi, tam wszystko rośnie, tam wszystko kwitnie. I polnica dokładnie to samo robi, ale jej obszar działania jest ograniczony do pól. Też tutaj pojawia się w opracowaniach ówsny koń, czyli owsiany koń, który jest takim też strażnikiem, bo tutaj na Kaszubach straszono dzieci, żeby nie wchodziły w rosnący, świeżo zasiany owies, świeżo zasiane pola, bo przestraszą owsianego konia i on może je kopnąć. I też, żeby dzieci pilnowały gęsi, żeby właśnie nie wydziobywały tego zboża, bo owsiany koń może się przestraszyć znowu i uciec, a wtedy nie będą tak obfite plony, jak mogłyby być. Więc mam takie wrażenie, że ta opieka i takie ostrzeganie też przed wchodzeniem w szkodę, no tu te demony i duchy, i bogowie też mieli swoje znaczenie i te opowieści miały swoje znaczenie. Tak, tak, tak. Mm, I na przykład takim demonem, który też taką funkcję pełnił, jest Kania. Kania też na właśnie. Kaszubach bardzo znana ze ścinania kani ptaka, który jest właściwie postacią demona. Demona, który kradnie wodę z chmur i przez to jest susza, ale też porywa dzieci, jeśli odejdą za daleko same. To też był sposób na to, żeby dzieci się nie pałętały same. I mnóstwo demonów, które zamieszkują wodę, od wodników, utopców, topielic, też rusałek jakichś jeziornych czy jeziornic, które w tej wodzie siedzą i czekają, żeby kogoś utopić, wciągnąć do tego swojego królestwa. To też był sposób na to, żeby ludzie tam jednak nie podchodzili sami, bo wtedy można spotkać nas śmierć, jeżeli nie będziemy ostrożni. Ale ponownie, tak jak mówiliśmy o Pólnicy, tak mamy tutaj Redunicę, Mhm. czyli piękną nimfę, boginkę zamieszkującą jezioro Raduńskie. I to też zachwyciła mnie ta historia, że tak naprawdę Redunica rozkochiwała w sobie mężczyzn i to z wzajemnością i to wszystko było taką znowu wspólną energią męsko-żeńską. E, Natomiast pozostawało coś, co nie powinno być odkryte. Jeżeli ten mąż, wszystko się super układało, natomiast jeżeli mąż zobaczył ją podczas kąpieli, no to ona wracała do jeziora, przestawała być tą ziemską żoną. Tak, i mi też się ta postać Radunicy podoba, jako takiego demona, który chce dużo dać i jest w stanie z wielu rzeczy zrezygnować, z tego swojego środowiska, gdzie się świetnie porusza, na rzecz tego środowiska, w którym myślę, że może być jej trochę niewygodnie. Natomiast właśnie jeżeli ktoś jej nie uszanuje jej tajemnicy, być może zawstydzi ją, że ona jednak nie wygląda tak naprawdę, jak ta osoba by chciała, jakie by miała oczekiwania, to być może też z tego zawstydzenia wynika to, że ona ucieka do siebie i już nie chce wrócić. Niesamowita jest na Kaszubach taka bogobojność i kapliczki, kościółki, kościoły, krzyże, które występują. Jest to zupełnie inne niż umówmy się, trójmiejskie czy miejskie w ogóle środowisko, ale z drugiej strony jest wiązanie czerwonych wstążeczek na wózeczkach, na nowonarodzonych źrebakach, jest szeptuch i to on, nie ona. I jestem ciekawa, jak ty postrzegasz, czy jakby ta wiara przodków, te opowieści, czy one mają szansę jakby iść gdzieś równolegle współcześnie? Czy one nam nadal są potrzebne? Jeśli tak, to w jakiej formie?
Myślę, że to, co Ciebie spotkało, że teraz widzisz więcej takich rzeczy, jest związane nie tyle konkretnie z Kaszubami, co w ogóle różnicą miasto-wieś, że na wsi, tak jak był też chrzest Polski, to w tych ośrodkach książęcych trzeba było już tylko w Pana Boga, Jezusa, Maryję wierzyć, Ducha Świętego, a na wsi ludzie jednak dalej do kościoła poszli, ale swoje w domu robili. Życie się tak bardzo zmieniło, że myślę, że część historii jest nie do obronienia, że część historii się dezaktualizuje, ponieważ teraz już na polu nie pracujemy ręcznie, tylko jeździmy traktorem, gdzie mamy klimatyzację, możemy oglądać filmy w telewizorku i sobie tam pracować. I ten demon południcy przestaje być już taki obecny, faktyczny, że bardziej już idzie w stronę dawnych opowieści, które czasami się dezaktualizują przez to, że nasze życie się zmieniło też. Jestem cały czas bardzo ciekaw tego, jak to życie nasze będzie wyglądało za jakieś 10 lat, kiedy AI będzie ogólnodostępne i współtworzące ten świat. I znowu zmiana tej rzeczywistości sprawi, że te demony, te bogi dawne przestaną mieć takie znaczenie i przestaną mieć takie przełożenie, że w tym środowisku, gdzie oni występują, my już nie będziemy przebywać. I to zawiązywanie czerwonych wstążeczek cały czas jest jeszcze praktykowane w różnych miejscach. Czasami z sentymentu, czasami faktycznie w wierze, że to ma znaczenie ochronne. Natomiast też myślę, że im dalej, więcej lat nas będzie dzieliło od tego, kiedy te historie się działy, to tym bardziej czerwona wstążeczka będzie po prostu ozdobą i tyle. To, co mówiliśmy o Pólnicy, Południcy, Redunicy, że tak naprawdę nie wiemy, czy to jedna z moich ulubionych opowieści, nie wiadomo, czy to dobrze, czy to źle, dlatego że nie wiadomo, czy ta sztuczna inteligencja, czy to dobrze, czy to źle, czy ona ma nas odciążyć w tych smutnych zadaniach, których nie chcemy wykonywać do końca świata, czy Myślę, kontynuując trochę Twoją myśl, że to wszystko zależy od naszego indywidualnego podejścia, że niektórzy tak się zanurzają w świat ekranów, ekraników, że nie potrzebują innego, a inni mają tego tak dość w pracy, że później szukają czegoś niezwiązanego z tym. I teraz też obserwujemy coraz większe zainteresowanie tym, jak działają zioła, do czego służą, do tego, żeby się spotkać przy ognisku, kto umie grać na gitarze, bo kurczę, okazuje się, że teraz mało kto bierze instrument na ognisko, bardziej się puszcza z telefonu muzykę, a jednak to jest zupełnie inna jakość, że też powstają grupy rekonstrukcyjne tego wczesnego średniowiecza na przykład i tego, jak żyli ludzie wtedy. I dla takich osób, dla takich społeczności, które się tworzą poprzez zainteresowania i potrzeby indywidualne, to ten świat dawnych opowieści, dawnych wierzeń jest bardzo atrakcyjny. I żaden telefon, żaden podcast, żadne inne filmiki z efektami specjalnymi nie dadzą tego, co właśnie usiąść sobie w chacie przy ognisku, wśród różnych zapachów i posłuchać tego, co jakiś gość albo jakaś kobieta ma nam do powiedzenia. A jeszcze jak używa instrumentu i gra na czymś dziwnym, to jest już w ogóle super atrakcyjne, więc myślę, że tutaj jest w tym taka siła i potrzeba ludzka, która nie zniknie. dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Dziękuję słuchaczom za wysłuchanie nas do końca. I ja myślę, że te opowieści zostaną z nami, i będą się gdzieś toczyć swoim kołem. Dziękuję za zaproszenie.